Buenos días, licenciado. Hoy día voy a explicar lo que es focos de auscultación cardíaca, los 4 focos que son foco aórtico, foco pulmonar, foco tricúspide y foco mitral. Mi compañera. Ya, primero vamos a identificar en qué zona se encuentran los focos. El aórtico puede encontrarse debajo o en el segundo espacio intercostal debajo de la segunda costilla. El foco pulmonar de la misma manera en la misma dirección, pero en el lado izquierdo. El foco tricúspide se va a encontrar entre el cuarto y quinto espacio intercostal en el lado izquierdo, y el foco mitral de la misma manera un poco más arriba en el quinto espacio intercostal. Ahora voy a proceder a escuchar los ruidos de mi compañera. Primero el foco aórtico. Este sonido se escucha como un loop tube. El foco pulmonar. El foco tricúspide. Y el foco mitral. Debemos tener en cuenta que los dos primeros ruidos cardíacos se escuchan en las personas que no tienen ninguna afección cardíaca, mientras que el tercero y el cuarto ya son en condiciones patológicas o con alguna afección cardíaca. Eso sería todo, licenciada. Gracias.